Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. Namai hebaikeu hezie kechum, dam mai hegî kedeirei ’nsa zieme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam Hailakandi District ge ’nzenai hebaikeu hezie kena, hemamai ge ’mpeumi mina hangkat, petingkum 30 kaube zi Nahim Uddin kacheubepeu ze kebabe kantaube electric current ne ’nrup chat ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe bam ze Dalai Molai area, Hailakandi town tat ra hangge kilometer 30 riagum ze deube bam, under Katichira Circle, District ge lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube, kakebuakbe pat ze pechu current kebabe kantaube electric ne ’nrup rabe suage ze Nahim Uddin ze electric post current chiage matatew ze bam lei ze kacheu de lei. Local chige lungme ramme ne pa matatew ze bambe hi gene pechu kebabe kantaube electric current ne ’nrup chat nibe ziegene kecharangkâng compensation nga ra hangge du kie ze demand tew de lei ze acheu de lei. Zai aipau lam ge anui haimena kebabe kantaube electric current lam ge ze mâ ’nting ra hangge chilia gai de lei. Zaine Assam Sonitpur District Jamugurihat kacheube bam ge ’nzenai hemamai ge heka zai gene heka pui hairia chaibe ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Mâ ’nsa pau wang gaibe chai sui ze ai Assam Jamugurihat kacheube bam ge tettibe ’ntangmai tingmuî hige heluichi makme ne heka sak kai ze chaibe poison reheu ze heka zai ge kaibe ra hangge numai de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene chi heka zai lungki ge heka bambe leine ze chai kam di de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam ge ze chuna riâ chang ze hezat kena kakge ze hegeikeu ze desi i mak ze bam. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge kakleube kakebuakbe patbe lam ge pie ze ning tinggeu wang chilakbe ziegene henariame group of youngsterme ne ai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze petâ bam gene lupat lu ze helei gai ra hangge zaine regional party ze pung hechi chudai ze ziemmename ne ka'nchâbe ge matatew gai ra hangge kie ze demand tewbe lam ge ze Manipur Consumer Affairs Minister Leishemtham Susindro ne peu mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Chief Minister ze petâ bam gene luto lu ze Chief Minister helei rabe lam ge ze henariame group of youngsterme zaine ruling party gu MLAsme zaine ministerme mina hang 23 zai chipau ruage Congress leader Okram Ibobi Singh du herua gai lu ze New Delhi Manipur Bhavan ge tettibe kam mai ge herua meeting ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi meeting herua ge wang gaibe peu Manipur Consumer Affairs Minister Leishemtham Susindro ne Delhi gene state ge wangchang gai dei lu ze tettibe ’ntak mai ge mâ ’nsa paume suage sa ze Chief Minister ze helei rabe lam ge henaria ramme ne kie ze demand tewbe lam ge Indiaram gu Chief Ministerme ramme za representative electedme ne teichu gai kau lei. Chipau ziegene penui ne aigum ze Chief Minister helei rabe lam ge ze kie ze demand tew ze dam ze bam leu se du mâ du wangchang lak lei ze kacheu de lei. MLAsme ramme du ziemmename ne teichu gai kau lei. Chipau ziegene henaria ramme ne Chief Minister ze helei rabe lam gene pechu nguampau dina pa ’mpau mak kau lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Churachandpur District ge ’nzenai hebaikeu hezie kena hemamai ge tribal hezatme Churachandpur District lui ze total shutdown tewbe gene ziemmena gekieme lungkahereu de lei ze kacheu de lei. Kuki organizationme ne National Investigation Agency, NIA menai Central Bureau of Investigation, CBIme ne Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene tribal Kuki hezatme mina hangsename je nîmnibe lam gene lu gai lak ze ’nggi ze protest tew ze bandh tew de lei ze kacheu lei. Zai chige ITLF, Tribal of Manipur hezatme ramme ne total shutdown tew ze bandh tewbe ze ’nzenai hemamai ge ’nchat 10 tingchu hige tewchu lei ze kacheu de lei. Zai ’nchat kak 48 lungge ai nîmnime NIA menai CBIme ne mina hangsena tribal Kuki hezatme je du ’mpat kai dai ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige ITLFme zaine tribal organizationme ramme ne total shutdown tewbe ge ziemmename gu gari ramme du ’nrui ra hangge pei mak zaine hechaiki ge mâ-mro zobe ki kechâm châmbe ramme lat ra hangge du pei mak de lei ze kacheu de lei Churachandpur District lui ge. Zai Indiaram Maharashtra State Nanded kacheube bam ge government gu hospital reheuki bambe ge reheu ramme ngga zaine bambe nane du reheu ramme nchui mak, reheuki keteitatewbe mero ramme riâ zaine kangguame staffme ramme nggabe ziegene chambe ziegene nchat ka 24 lung gene mina pelane tew ze hang 24 chipau ruage lungkeu kahechime hena point ramme zaine kan ramme chai di de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge senior Congress leader Ashok Chavan ne sa ze, nchat ka 24 lung gene chipau reheuki gene chai dime mina hang 24 mero ge ze hena poine lungkeu kahechime mina hang 12 zaine kechîngme mina hang 12 lei ze kacheu de lei. Zai Ashok Chavan ne sa ze chuna riâ chang ze chipau reheuki ge mina hang 70me nra nteusang ze bamme du lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai ai wangchangbe ze reheuki ge kangguame staffme ramme cham, zaine reheuki teitatewbe mero ramme sia zaine reheu ramme riâbe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chi Nanded Hospital Maharashtra State ge government gu reheuki bambe ge pelung ge ziemmena guduibe bebâm kanrobe ze mina 501,200 gudui kau lei ze kacheu de lei. Zai chi reheuki ge ziemmena gekie ze nchat ka 24 lung gene chaipat zaine kanramme misongga ze hereu bam ra hangge changbe ramme ze kangguame nurseme ramme gekieme je hela langtuâ kam nibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge mâ chî kamime zaine study tewmi lume ne sa ze, mai kat ge mipi kim ki mengeu stair mak zaine du rehi keu gaibe gene mi dage melung ka'nggibe heart attack wang rabe gene tanbia dau dui lei ze kacheu de lei. Zai study tewmi lume ne sa ze mai kat ge mipi kim 10,000 kim gaibe gene du mipum sak hangge i kau lei ze du kacheu lei. Zai scientistme ramme ne pie chang gai ze track tew gaibe ge sa ze chuna United Kingdom, UK kedei ge mina 25,000 riame ziemmename mâ tâtew mak ze lungtemi chai ze bamme hereu ze penui pum sak hangge i mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai researcher aipau lam ge study tewmi lume ne sa ze mai kat ge minute 10 riâ mâ tâtew gaibe gene du mipum sak hangge du i kau lei ze du kacheu de lei. Zai chi runne mak ze mipum ge milung ka'nggibe heart attack wang rabe ze du tanbia dau duibe chances ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu National Disaster Management Authority, NDMAme, National Centre for Seismology, NCSme, Ministry of Earth Sciencesme ne hero lu ze chuna Googles ge geteiwang rabe lam ge chî nto chi lu rabe, geteiwang rabe lam ge mâ nting rabe, ai Android phone ge earthquake alert system ze lat kai de lei ze kacheu de lei. Zai geteiwang rabe suage chî nto lu rabe, zaine geteiwang rabe lam ge mâ nting ra hangge rangkantobe ai earthquake alert system ze kedeirei countries pebâm kechâm châm ge pesuang kagene du pat tibe bam ramme du lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge ai earthquake alert system ze lat kai nibe chai sui ze Android phone teime leine gu ge wang gu lei ze kacheu de lei. Kagene nang ai nang dage earthquake alert system wang ra hangge ze nang gu mobile data mak zaine du wifi ze on tew pela ra hangge nang gu location ze on tew ra hangge nang gu, zaine nang setting ge gu lu ze application peu ra da, application ge ngim gai lu ze emergency ge gu ra za, emergency ge gut kai dezaine earthquake alert lamui chizege ngim ze on tew gai ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Dezaine nang gu phone ge ai earthquake geteiwang rabe suage nting ra hangge rangkantobe wang gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 3 dam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.